peserta nomor lot 6. Mano sagalo niniak jo mamak, urang nan tau. Cadiak jo pandai. Urang nan tau, cadiak jo pandai. Apun baribu, oi kali ampun, ampunkan kami, yo anak ranai. Ampunkan kami, yo anak ranai. Anak lah urang talang pi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Japun handak ka Japun, Mak, singgah sabanta ka Batipuah. Bari ampun ambo tagak badiri, sungguah badiri duduak basipuah. Garih talatak ateh banta, Mak, banta basusun ampek-ampek. Sambia tagak ambo manyambah, Mak, manyusun kaba bakeh nan rapek. Mano sagalo niniak jo mamak, nan gadang basa batuah, suriah bendang dalam nagari, Mak, sarato dunsanak kasado. Urang Padang pamunta banang, banang dipunta lalu dilipek, dilipek lalu dipatigo. Usahlah rundiang kito rantang panjang, sanak, elok dikumpa nak jo singgek, jo randai sajo kito taruihkan. Randai banamo Rantau Saiyo, Mak, di bawah pimpinan Datuak Pangulu Sutan. Randai bakaba bacurito, curito banamo Kambali ka Surau. Mulonyo randai ka disusun, di dalamnyo banyak palajaran untuak nan anak mudo-mudo. Tambilang di rumpun lansek, tasisiah di ruang lantai. Lah ambo bilang sado nan dapek, sanak, nan tingga dibilai dek urang pandai. Anak lah urang talampi tagak, pandai basanggua lipek tigo. Eloknyo randai kito bawok tagak, sanak, samo kito danga curitonyo. Abih hari baganti hari, bujang lah rintang dek untuangnyo. Bujang lah rintang dek untuangnyo. Ya, bujang lah rintang dek untuangnyo. Rusuah bana hatinyo mande anak diimbau maso itu. Anak diimbau maso itu. Iyo, anak diimbau maso itu. Iyolah. Panek den mancari siko kalian bakumpua tigo. Lah, main kotak-kotak lai. Ado, Jo. Oh, lain lah. Ado. Tahu dah. Ado, Jo. Apa tu? Hai, Bok. Dia nak ada orang. Iyolah. Oh, dia ni, Bang. Ah, Bang, eh. Iyolah, Bang. Ah. 10, 10. Oi, nak kanduang, bujang kaloda. Alah, bamain juo lai mah, Nak. Ari lah sanjo, pulang lah lai. Indak tadanga urang mangaji di surau, Nak. Mandi lai, pailah ka surau mangaji, Anak, lai. Jaleh lah, Mande, ah. Main surau amak tu, Mande. Lai tadanga kato Mande. Pulang lai. Lah 18 tahun umua ang kini, ah. Pulang lai. Iyo. Iyo. Oi, kalian batigo. Mari. Kalian pulang lah yo. Amak kalian lah mancari, pailah ka surau mangaji lai. Iyo, Mande. Ibo bana lah ati Mande. Anak urang se sopan lo. Nan tapatah, indak tapatah, tambah marah mata, lai batang sampiak, indak marah mata, lai batang sampiak. Nan tatagak indak tatagak tuan ai, eloklah dilapehan nyo lai dek kanduang ai, tolong dek saluang iyo sampaikan. Urang cupak maambiak lado, lado diambiak di hari sanjo, lai lado diambiak di hari sanjo. Di manyo hati lai indak ka ibo tuan ai, anak nan surang lah pai juo dek kanduang ai, tolong dek saluang iyo sampaikan. subuah tu. Oi, nak bujang, kamari dulu. Apo lai, Mande? Manga masuak rumah ndak baco salam, nak? Urang maliang nan masuak. Eh, tadi pai ka surau lah, pai ka surau. Salah yo, leh. Salah yo lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ya Allah, giko bana lah ambo dapek anak yo. Kain, eh. Eh. Mande. Manolah mande kanduang denai, pihak ka badan diri denai, iyo nak mintak izin kapado mande. Takana di denai nak pai marantau mande, izin jo rela kapado mande, kato bapulang kapado mande. Manolah anak kanduang denai, apo sababnyo anak bajalan? Tolong tarangkan bakeh mande. Sawah jo ladang lai ado nak, kini bajalan nan bujang sabuih, jo sia mande ka baiyo nak? Manolah mande kanduang janyo denai mande. Mangko takana dek denai pai marantau mande. Iduik di susah batambah payah mande. Iduik di kampuang indak ado pancarian doh mande. Kini baitu malah dek mande. Dapek ndak dapek mintak izin pado mande, denai bajalan hanyo. Nah, bantu mande dulu. Pasal aku pasal bangkinang, singgah sabanta di Dusun Salok Kanduangan. Nasi tasuo alah tabayang, makan bakuah jo aia mato kanduangan. Tasinta mande di tangah malam, takana nasib jo anak surang. Ka sia untuang mande kadukan, ka Tuhan mande manampuang tangan. Pado marasai dek kanduangan, iduik di rantau elok babandiang dek kanduangan, badan kakak. Tibo di kampuang Datuan ai, malang tasuo parewa Datuan ai. Awi dah nah. Minta ini jangan. Ya, aduh, mandi di rumah ya. Sawah ke mana? Apo ko, Bang? Udah lebih 50 lah, baco. Pendek dia minum memang. Dulu dah leko. Somak-somak ajo pi wantu. Lah baliak lah baco. Sia tu jalan tu? Ah, boleh jalan. Ah, banyak perubahan di kampung sama. Dah nampak dah tu. Nampak tu. Ni cewek. Ni cewek. Ni kalau cewek dah. Ni indak tu. Ni kalau cewek ni indak tu. Eh, mabuk. Oi. Dah. Apo dah? Weh, mabuk. Dari bang. Udah. Wah, dianto, wah, masih ko dah. Apo dah? Kain kumo dah, dianto dah. Baduto, bang. Tak ado pitih dah, wah, dianto dah kojo itu. 2.000, 2.000, 2.000, 2.000. Tak ado lah. Weh. Tak ado lah. Ada empat dompet. Tidak dah. Tak ado dah. Biar, biar, biar lah. Alah. Wah, dah. Minta mati biji kau mah. Eh. Tidak dah. Sudah, sudah lah. Aduh. Pisang isi, eh. Pisang terompah. Sayur. Terompah senter kah? Aduh. Sapi kuda tadi. Ah, dak ado pitih tu. Kan ado kojo tu, ya. Dak bocil lah. Tidak dah. Tidak dah. Tidak dah, Pak. Mati lah. Astagfirullah, sakitnyo mah. Eh, biarlah. Baraliak ka padiak kanduang ka paling mudo. ka surau lai, bujang diimbau dek kanduang, iyolah ka surau. Dibari alek budiak kanduang jo silek galanggang lai, untuak ka diri dek kanduang, bujang ka loyang lai, untuak ka diri dek kanduang, bujang ka loyang. Indak guno dek kanduang dandam di hati lai, mambuek badan dek kanduang kito lah sansaro lai, mambuek badan dek kanduang kito. Kalau guno dek kanduang dandam lah di hati lai, mambuek badan dek kanduang kito sansaro lai, mambuek badan dek kanduang kito lah sansaro. Bujang juo kato angku, buliah angku batanyo, sia namo bujang sabananyo? Apo sabananyo nan tajadi bujang tu? Ondeh, bialah ka siko angku ubek. Bismillahirrahmanirrahim. Urek sidulang-dulang batanak dalam kuali. Urek manjadi tulang, tulang manjadi basi. Fuah. Alhamdulillah. Berkat Allah juo. Apo sabananyo nan tajadi, Buyang Koloyang? Cubo tarangkan bagi ambo. Baa capek bana Bujang Koloyang pulang di rantau. Nyo biko ngku ah. Tasintak ambo di tangah malam, raso mande maimbau pulang. Ati baucak langsuang tibo, mangana takana jo mande surang. Iyo juo bak kato urang, ridho Allah tagantuang pado ridho urang tuo. Dek ambo pai marantau tu, indak dapek izin jo mande. Baitulah caritonyo. Ondeh, baitu caritonyo, Bujang Koloyang. Lai ma tahu Bujang Koloyang kalau baitu. Kini baitu malah Bujang Koloyang. Lai namuah Bujang Koloyang angku aja mangaji. Ondeh, itu bana nan ambo jadi salamo ko, ah. Kalau lai nio Bujang Koloyang, cubo ikuik angku yo. Jadi ko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi. Indak baitu doh. Apo tu, Ngku? Itu lah dia, Ngku. Ulang baliak yo. Jadi, Ngku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi. Salah juo lai ko. Salah, Bujang. Eh, yo dak pandai awak tu, Ngku. Kini baitulah, Bujang. Mandi taubatlah Bujang dulu. Bia Angku mandian. Jadi, Ngku, mano anjiang ko? Siko, Ngku. Yo. Eh, yo sonang-sonang pado nak sudah mandi, Ngku. Eh, ilang pun dek mandi tadi dek Ngku. Duduaklah, Bujang, dulu. Yo, Ngku mandi nak, Ngku. Kok mangaji alah aku danga. Kini sumbayang lai pandai, Bujang? Tak lo doh, Ngku. Tak pandai awak cok lah, Ngku, mangaji dak, sumbayang dak lo pandai. Eh, iko iyolah kawajiban Angku maaja Bujang. Jadi, Ngku. Kini baitulah dah, Bujang. Yo, Ngku. Cubo turuik Angku baliak, yo. Jadi, Ngku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Eh, alhamdulillah. Alhamdulillah, Ngku. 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 Ngku, Bujang. Kini baitu malah dek Ngku, ah. Kok mangaji lah Ngku aja awak. Sumbayang lah pandai lo awak, Ngku. Kini iyo nak mamintak awak ka Ngku, Ngku, ah. Apo tu, Bujang, kalau yang? Mintak baaja silek, Ngku, ah. Awak dak ditangani dek urang batigo tadi tu, ah. Iyo sakik ati awak dek Ngku, ah. Ndak baleh dondom awak inyo, Ngku, ah. Ondeh, Bujang Kaloyang. Kalau silek itu dak untuak mambaleh dandam sabananyo, Bujang Kaloyang. Untuak apo tu, Ngku? Untuak paga diri Bujang Kaloyang sabananyo tu. Eh, iyolah salah awak mah, Ngku. Kok itu deh, Ngku. Yo, amuah Ngku aja nak Ngku, kok iyo untuak paga diri, Ngku, ah. Iyo, baitulah, Bujang Kaloyang. Lai tabik di Bujang Kaloyang, bialah Ngku aja. Jadi, Ngku. Kini iriang Ngku, yo. Baca dulu, Ngku. Tagak, Ngku. Tagak dulu. Jadi, Ngku. Jadi, Ngku. Lai danga dah. Langkah urang apo, Bang? Eh, salah, salah. Itu, ha, samua undang-undang. Eh, nampak? Ha? Amuah bau lah. Dah, amuah ulang baliak lah. Lobeng busuak. Ini nampak ni, kan? Oi. Lari, lari, lari. Lari, lari, lari. Oi. Sia tu? Apo ko? Wah, ketahuan kito. Ketahuan kito. Masuaklah dulu. Jadi, Ngku, duduak kalian di siko. Assalamualaikum, Ngku. Duduaklah kalian dulu. Gara-gara urang busuak tu, utang muko dia. Duduaklah, Bujang Kaloyang. Duduaklah. Manga kalian sabananyo, Ngku? Kami rencana yo nak baraja bacokak, Ngku. Baraja bacokak? Iyo, Ngku. Jadi dia nampak Ngku yang masih silek dah kan. Cigok dah awak kan. Kalau baraja bacokak, iyo ndak pandai Ngku tu. Ah, tu dah, kalau pandai Ngku bacokak, mangaji lah kan. Kalau mangaja mangaji, buliah lah. Aja cuki-cuki. Tapi kalau untuak bacokak, ndak bisa Ngku tu. Kami rencana yo nak baraja bacokak, siko Ngku. Dek Ngku dah ndak pandai tu. Tu kentut. Ah, baraja mangaji aja kami lah. Itu nama kentut tangan tu. Yo. Astagfirullah. Jadi kalian nan batigo nan main Bujang Kaloyang ko? Yo, Ngku. Aku tutut-tutut cek ya. Oh, batigo tu tangan dia lu, Ngku. Hah? Ondeh. Bilo tangan ni, yo? Aku tak tahu ni mabuk dah. Kini baitu malah. Eh, dangan Angku bakato dulu. Jadi, kalau iyo kalian nak baraja di siko, minta maaf lah kalian dulu. Kami dah minta maaf dek inyo ambo. Kami ambo tak obek kami. Kalau kalian ndak bisa minta maaf, Angku ndak bisa maaja kalian. Ya, kami juo nak baraja juo, Ngku. Kami indak namuah mintak maaf doh. Nio ndak kalian diaja. Jadi angku kami di tapuaso je ka angku. Mintak maaf lah kalian dulu lah. Indak mau oper-oper angku suruah doh, minta maaf. Indak, Den. Maaf. Maaf lo, maaf. Mari. Ado ni tapaso minta maaf. Indak ado tapaso lo. Awak mabuak ma tu, Angku? Tadi ang iyo mabuak, kini ang ndak ado tapaso minta maaf ka inyo doh. Jadi, Angku. Tunggu kalian di siko dulu yo. Jadi, Angku kami tunggu. Mari lah, macam apa yang jadi lo, pakai kami ko. Aden dulu, usah cilek lu, ah. Aden dulu, ah. Aden dulu. Elok deh, Mak. Kini bitulah Bujang Kaloyang. Salamo Bujang Kaloyang di siko, Angku aja, Angku aja, saling bagalanggang. Kini pulanglah Bujang Kaloyang dulu. Manilih manunggu di rumah. Minta maaf kapado urang tuo. Sujudlah di kaki baliau. Ridho Allah, ridho walidain. Ridho Allah tadi talatak pado urang tuo. Angku juo jan denai angku. Sagalo pitaruahan nan angku barikan, dan sagalo ilmu yang angku barikan, satitiak denai jadikan lauik, sakapa denai jadikan gunuang. Sabarih indak angku lupokan. Tarimo kasih banyak kasudahannyo. Kini baitu malah dek angku. Sabalun ari barembang tinggi angku, ambo bajalan hanyo lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bujang basujud di kaki mande landang oi, maminta ampun sarato maaf. Andam oi andam, andam oi andam oi andam oi. Mande lah sanang, anak lah pulang, oi andam oi, mancaliak anak lah barubah. Andam oi andam, andam oi andam oi andam oi. Assalamualaikum. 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 Mande! Mande! Ampun, Bujang Mande! Banyak doso Bujang ka Mande, Mande! Ampun, Bujang Mande! Kama Bujang, Mande? Nak, jadi sabalun maaf, minta maaf ka Mande. Alah Mande maafkan Bujang. Kini baitulah. Yang lalu, bialah balalu, Nak. Kini awak buka lambaran baru, Nak. Elok-elok lah lakuan Nak, yo. Jadi, Mande. Mande. Oh, jangan, Dek. Jadi, Dek. Ampun, jangan, Iyo, jikok ado jarum nan patah, usah disimpan dalam peti, latakkan sajo di pamatang. Jikok ado kami nan salah, usah disimpan dalam hati, buanglah sajo ka balakang kanduang. Iyo, kok ka rimbo dunsanak bisuak, patahlah daun sidulang-dulang, hari nan sadang sanjo rayo. Jikok tacinto dunsanak bisuak, turuiklah kami ka Kota Padang, di Marapalam tampek galanggangnyo, Tuan ai. Tagak bendera dari kain, tagak di ranah Bukittinggi, tando nagari sadang parang. Kami mandapek tando batin, Tuan ai, tando randai ka baranti, talepon mairiang di balakang kanduang.